diw ein y ceidwad I gyfynegwy diw gwireth ei trigaredd y syd o hyd ar y gwaith yn hanol y helbil y byd. Gwir yw y gair fyddai lyrior I agor y llwybr trwy y môr. Llefedd o ffydd y fydder I ef ddwr pyr o'r graig yman o'r nef. Bydder I diw lle caff o ffydd ar ôl y pob y cyroes rhyw dyrydydd y dyd. Tawadd y tri